Trydydd llyfr Moses, yr hwnna elwir Leviticus. Pennod 1. Ar arglwydd a alwodd ar Moses ac a lefarodd wrtho o babell y cyfarfod gan ddywedyd, llefara wrth feibion Israel a dywed wrthynt, pan ddygod dyn ohonoch offrwm i'r arglwydd, o anifail, sef o'r eidionau neu o'r praidd yr offrwmwch eich offrwm, os poeth offrwm o eidion fydd ei offrwm ef, offrymed ef yn wriw perffaith gwbl, a dyged ef o'i ewyllus ei hun i ddrws pabell y cyfarfod ger bron yr arglwydd, ac osoded ei law ar ben y poeth offrwm, ac fe ai cymerir ef yn gymeradwy ganddo i wneithu'r cymod drosto. Lladded hefyd yr eidion ger bron yr arglwydd, a dyged meibion Aaron yr offeiriaid y gwaed, a theinellant y gwaed o amgylch ar yr allor, yr hon sydd wrth ddrws pabell y cyfarfod. A blinged y poeth offrwm a thored ef yn ei ddarnau. Arhodded meibion Aaron yr offeiriad dan ar yr allor, ac osodant goed mewn trefn ar y tân. Ac osoded meibion Aaron yr offeiriaid, y darnau, y pen a'r braster, mewn trefn ar y coed a fyddant ar y tân sydd ar yr allor. Ond ei berfedd a'i draed a ilch e fe mewn dofr, a'r offeiriaid a lusg y cwbl ar yr allor, yn boeth offrwm, yn aberth tanllyd o arogl peraidd i'r arglwydd. Ac os o'r praidd, sef o'r defaid neu o'r geifr, yr offryma ef e boeth offrwm, offrymed ef yn wriw perffaith gwbl, a lladded ef ger bron yr arglwydd o dir gogledd i'r allor, a theinelled meibion Aaron yr offeiriaid ei waed ef ar yr allor o amgylch. A thored ef yn ei ddarnau gyda'i ben a'i fraster, ac osoded yr offeiriad hwynt ar y coed a fyddant ar y tân sydd ar yr allor. Ond golched y perfedd a'r traed mewn dofr, a dyged yr offeiriad y cwbl a llosged ar yr allor. Hwn sydd boeth offrwm, a berth tanllyd o arogl peraidd i'r arglwydd. Ac os poeth offrwm o aderyn fydd ei offrwm ef i'r arglwydd, yna dyged ei offrwm o dirturau neu o gywion colomenod. A dyged yr offeiriad ef at yr allor, a thored ei ben ef, a llosged ef ar yr allor, a gwasger ei waed ef ar ystlys yr allor. A thyned ymaith ei grombil ef ynghyd a'i blu, a bwried hwynt ger llaw yr allor o dir dwyrain i'r lle y byddo y lludw. Hollted ef a'i esgyll hefyd, eto na wahaned ef, a llosged yr offeiriad ef ar yr allor ar y coed a fyddant ar y tân. Dyma boeth offrwm, a berth tanllyd o arogl peraidd i'r arglwydd. Pennod 2. Pan offrymo dyn fwyd offrwm i'r arglwydd, bydded ei offrwm ef o beilliaid, a thywallted olew arno, a rhodded thys arno. A dyged ef at feibion Aaron yr offeiriaid, a chymered ef oddi yno lonaid ei law o'i beilliaid ac o'i olew, ynghyd a'i holl thys, a llosged yr offeiriad ei goffadwriaeth ar yr allor, yn offrwm tanllyd o arogl peraidd i'r arglwydd. A bydded gweddill y bwyd offrwm i Aaron ac i'w feibion, sancteiddbeth o danllyd offrymau i'r arglwydd ydyw. Hefyd, pan offrymech fwyd offrwm wedi ei bobi mewn ffwrn, teisen beilliaid groew wedi ei chymysgu trwy olew, neu afrllad croew wedi ei heneinio ag olew a fydd. Ond os bwyd offrwm ar radell fydd dy offrwm di, bydded o beilliaid wedi ei gymysgu yn groew trwy olew. Tor ef yn ddarnau a thywallt arno olew, bwyd offrwm yw. Ac os bwyd offrwm padell fydd dy offrwm, gwneler o beilliaid trwy olew. A dwg i'r arglwydd y bwyd offrwm, yr hwnna wneir o'r rhai hyn. Ac wedi y dyger at yr offeiriad, dyged yntau ef at yr allor. A choded yr offeiriad ei goffadwriaeth o'r bwyd offrwm, a llosged ef ar yr allor, yn offrwm tanllyd o arogl peraidd i'r arglwydd. A bydded i Aaron ac i'w feibion weddill y bwyd offrwm, sancteiddbeth o danllyd offrymau i'r arglwydd ydyw.
9 neler yn lifeinllyd ddim bwyd offrwm a offrymoch i'r arglwydd. Canys dim surdoes na mel ni losgwch yn offrwm tanllyd i'r arglwydd. Offrymwch i'r arglwydd offrwm y blaen ffrwyth, ond na losger hwynt ar yr allor yn arogl peraidd. Dy holl fwyd offrwm hefyd a hellti di a halen, ac na phalled halen cyfamod dy ddiw o fod ar dy fwyd offrwm. Offryma halen ar y bob offrwm I ti. Ac os offrymu i'r arglwydd fwyd offrwm y ffrwythau cyntaf, tywys hennau irion wedi ei crasu wrth y tân, sef yd a girir allan o'r dywysen lawn a offrymu di yn fwyd offrwm dy ffrwythau cyntaf. A dod olew arno a gosod thys arno, bwyd offrwm yw. A llosged yr offeiriad ei goffadwriaeth ef o'i yd wedi ei giro allan ac o'i olew ynghyd â'i holl thys, offrwm tanllyd i'r arglwydd yw. Penod 3. Ac os aberthedd fydd ei offrwm ef, pan offrymo ef eidion, offrymed ef gerbron yr arglwydd yn berffaith gwbl, pa'n bynnag a'i wryw a'i'n fenyw. Archodded ei law ar ben ei offrwm, a lladded ef wrth ddrws pabell y cyfarfod, a theinelled meibion Aron yr offeiriaid y gwaed ar yr allor o amgylch. Ac offrymed o'r aberth hedd aberth tanllyd i'r arglwydd, sef y weren fol, a'r holl wer a fydd ar y perfedd. A'r ddwy aren a'r gwer a fyddo arnyns hyd y tenewyn, a'r chwyden hefyd a fydd oddi ar yr afu, a dyn e fe ymaith ynghyd ar arenau. A llosged meibion Aron hynny ar yr allor, ynghyd ar offrwm poeth sydd ar y coed, a fyddant ar y tân, yn aberth tanllyd o arogl peraidd i'r arglwydd. Ac os o'r praidd y bydd yr hyn a offrymo ef yn hedd aberth i'r arglwydd, offrymed ef yn wryw neu yn fenyw, perffaith gwbl. Os oen a offryma ef yn ei offrwm, yna dyged gerbron yr arglwydd. Ac os sodwyd ei law ar ben ei offrwm, a lladded ef o flaen pabell y cyfarfod, a theinelled meibion Aron ei waed ef ar yr allor oddi amgylch. Ac offrymed o'r aberth hedd yn aberth tanllyd i'r arglwydd, ei weren a'r gloren I gyd. Tored hi ymaith wrth asgwrn y cefn, ynghyd ar weren fol, a'r holl wer a fyddo ar y perfedd. A'r ddwy aren a'r gwer a fyddo arnynt hyd y tenewyn, a'r chwyden oddi ar yr afu, ynghyd ar arenau a dyne fe ymaith. A llosged yr offeiriad, hyn ar yr allor, bwyd aberth tanllyd i'r arglwydd ydyw. Ac os gafr fydd ei offrwm ef, dyged hi gerbron yr arglwydd, ac os sodwyd ei law ar ei ffen, a lladded hi o flaen pabell y cyfarfod, a theinelled meibion Aron ei gwaed hi ar yr allor o amgylch. Ac offrymed o hynny ei offrwm o aberth tanllyd i'r arglwydd, sef y weren fol a'r holl wer a fyddo ar y perfedd. A'r ddwy aren a'r gwer a fyddo arnynt hyd y tenewyn, a'r chwyden oddi ar yr afu, ynghyd ar arenau, a dyn e fe ymaith. A llosged yr offeiriad hwynt ar yr allor, bwyd aberth tanllyd o arogl peraidd ydyw, yr holl wer sydd eiddo yr arglwydd. Deddf dragwyddol trwy eich cenedlaethau yn eich holl anheddau yw, na fwy taoch ddim gwer, na dim gwaed. Penod 4. Llefarodd yr arglwydd hefyd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth feibion Israel gan ddywedyd, pan bechod un mewn anwybod yn erbyn yr un o orchmynion yr arglwydd, a gwneithir yn erbyn un ohonynt y pethau ni ddylid ei gwneithir, os offeiriad yn einiog a becha yn ôl pechod y bobl, offrymed dros ei bechod a wnaeth, fustach ieuanc perffaith gwbl, yn aberth dros bechod i'r arglwydd. A dyged y bustach I ddrws pabell y cyfarfod, gerbron yr arglwydd, ac osoded ei law ar ben y bustach, a lladded y bustach gerbron yr arglwydd. A chymered yr offeiriad yn einiog o waed y bustach, a dyged ef I babell y cyfarfod, a throched yr offeiriad ei fus yn y gwaed, a theinelled o'r gwaed gerbron yr arglwydd seithwaith, o flaen gwahanlen y cyseger.
a gosoded yr offeiriad beth o'r gwaed ger bron yr arglwydd a'r gyrn allor yr arogl darth peraidd, yr hon sydd ym mhapell y cyfarfod, a thywallted holl waed arall y bustach wrth droed allor y poeth offrwm, yr hon sydd wrth ddrws papell y cyfarfod. A thyned holl wer bustach yr aberth dros bechod oddi wrtho, y weren fol a'r holl wer fyddo ar y perfedd. A'r ddwy aren, a'r gwer a fyddo arnynt hyd y tenewyn, a'r chwyden oddi ar yr afu, a dyn fe ymaith ynghyd ar arenau. Megis y tynodd o fustach yr aberth hedd, a llosged yr offeiriad hwynt ar allor y poeth offrwm. Ond croen y bustach a'i holl gig, ynghyd a'i ben, a'i draed, a'i berfedd, a'i fiswael, a'r holl fustach hefyd a ddwg fe allan i'r tu allan i'r gwersyll, i le glân, wrth dywaltfa'r lludw, ac a'i llysg a'r goed yn tân, wrth dywaltfa'r lludw y llosgi'r ef. Ac os holl gynulleidfa Israel a becha mewn anwybod, a'r peth yn guddiedig o olwg y gynulleidfa, ac wneithir ohonynt yn erbyn yr un o orchymynion yr arglwydd ddim o'r hyn ni ddylid ei gwneithir, a myned yn euog, pan wypir y pechod y pechasant ynddo, yna offrymed y gynulleidfa fustach ieuanc dros y pechod, a dygant ef o flaen papell y cyfarfod, a gosoded hyniriaid y gynulleidfa ei dwylo ar ben y bustach ger bron yr arglwydd, a lladdant y bustach ger bron yr arglwydd. A dyged yr offeiriad yn einiog o waed y bustach i babell y cyfarfod, a throched yr offeiriad ei fus yn y gwaed, a theinelled ger bron yr arglwydd seithwaith, o flaen y wahanlen. A gosoded o'r gwaed ar gyrn yr allor sydd ger bron yr arglwydd, sef yr hon sydd ym mhapell y cyfarfod, a thywallted yr holl waed arall wrth waelod allor y poeth offrwm, yr hon sydd wrth ddrws papell y cyfarfod. A thyned ei holl wer allan ohono, a llosged ar yr allor. A gwnaed i'r bustach hwn megis y gwnaeth i fustach y pech aberth, felly gwnaed iddo, a'r offeiriad a wna gymo drostynt, ac fe afaddeir iddynt. A dyged y bustach allan i'r tu allan i'r gwersyll, a llosged ef fel y llosgodd y bustach cyntaf. Dyma aberth dros bechod y gynulleidfa. Os pecha pennaeth a gwneithir mewn anwybod yn erbyn yr un o orchymynion yr arglwydd ei ddiw, ddim o'r hyn ni ddylid ei gwneithir, a bod yn euog, neu os daw i wybod ei fai yr hwnna wnaeth, dyged ei offrwm o lwdwn gafr gwrw perffaith gwbl, a gosoded ei law ar ben y llwdwn, a lladded ef yn y lle y lleddir y poeth offrwm ger bron yr arglwydd. Dyma aberth dros bechod. A chymered yr offeiriad o waed yr aberth dros bechod a'i fus, a gosoded ar gyrn allor y poeth offrwm, a thywallted ei waed ef wrth waelod allor y poeth offrwm, a llosged ei holl wer ar yr allor fel gwer yr aberth hedd, a gwnaed yr offeiriad gymod drosto am ei bechod, am addeir iddo. Ac os pecha neb o bobl y wlad mewn anwybod, gan wneithir yn erbyn yr un o orchymynion yr arglwydd ddim o'r pethau ni ddylid ei gwneithir a bod yn euog, neu os ei bechod yr hwnna bechodd a ddaw i wybodaeth ef, yna dyged ei offrwm o lwdwn garf fenyw berffaith gwbl dros ei bechod a bechodd e fe, a gosoded ei law ar ben yr aberth dros bechod a lladded yr aberth dros bechod yn y lle y lleddir y poeth offrwm. A chymered yr offeiriad o'i gwaed hi, a'i fus, a rhodded ar gorn allor y poeth offrwm, a thywallted ei holl waed hi wrth waelod yr allor. A thyned ei holl wer hi, fel y tynnu'r y gwer oddi ar yr aberth hedd, a llosged yr offeiriad ef ar yr allor, yn arogl peraidd i'r arglwydd, a gwnaed yr offeiriad gymod drosto, am addeir iddo. Ac os dwg efe ei offrwm dros bechod o oen, dyged hi yn fenyw berffaith gwbl, a gosoded ei law ar ben yr aberth dros bechod, a lladded hi dros bechod yn y lle y lleddir y poeth offrwm. A chymered yr offeiriad a'i fus o waed yr aberth dros bechod, a gosoded ar gyrn allor y poeth offrwm, a thywallted ei holl waed hi wrth waelod yr allor. A thyned ei holl wer hi, fel y tynnu'r gwer oen yr aberth hedd,
a llosged yr offeiriad hwynt ar yr allor, fel aberth tanllyd i'r arglwydd, ac gwnaed yr offeiriad gymod drosto am ei bechod, yr hwn a bechodd, am addeir iddo.